إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين من قلبنا السليم والحمد لله رب العالمين. Santriwan para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur terindah, puji termegah milik Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga tetap terlimpah curah kepada Nabi kita Kanjeng besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan mudah-mudahan kita semua diakui sebagai umatnya mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin Allah ya rabbal alamin. Di kesempatan khutbah ini khatib berwasiat khususnya untuk diri khatib sendiri dan umumnya santriwan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa tentunya tetap berpegang kepada kaidah imtithalul awamirillah wajtinabun nawahi, menjalankan seluruh perintah Allah dan menjauhi seluruh yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu bahasa takwa santriwan dan jamaah sekalian mudah kita ucapkan, dan begitu gampang kita mengucapkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun tentu dalam pelaksanaannya butuh kesungguhan, karena takwa bukan hanya melaksanakan sebagian-sebagian saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun meninggalkan sebagian-sebagian saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun takwa di sini adalah menjalankan seluruh perintah Allah dan meninggalkan seluruh yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Santriwan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak terasa tentunya detik berlalu, menit berganti, kita Allah izinkan, Allah sampaikan di bulan yang agung, bulan yang mulia, yaitu bulan Maulid, di mana kita sama-sama memahami di bulan Maulid adalah bulan di mana dilahirkannya baginda kita, panutan kita, Kanjeng besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu gembira dan bahagia ketika kita saat ini diingatkan peristiwa lahirnya baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tentunya kelahiran baginda Nabi membawa rahmat dan keselamatan untuk kita.
Dan tentu kesempatan ini patut kita berbahagia, patut kita bergembira dengan datangnya atau bulan di mana dilahirkannya baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Santriwan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentu kebahagiaan kita ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan baginda Nabi intan paling mulia, mutiara paling indah, harta yang paling berharga, yang tentunya wajib kita syukuri adalah dengan kelahirannya baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tentu di antara kebahagiaan kita, tentunya Allah Subhanahu wa taala mencontohkan bagaimana istimewanya, utamanya baginda Nabi. Ketika lahirnya baginda Nabi, tentu bagaimana tentunya sebagai simbol padamnya kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak ketika baginda Nabi lahir, api yang selama ratusan tahun disembah oleh Majusi, saat itu Allah padamkan ketika lahirnya baginda Nabi. Maka tentu peristiwa lahirnya baginda Nabi merupakan simbol ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tentu baginda Nabi mengajak menerangi dari zaman jahiliyah tentunya ke zaman yang Islamiyah. Santriwan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu kelahiran baginda Nabi juga diisyaratkan oleh alam. Tentu kesempatan saat tersebut tidak juga hujan dan tidak juga panas, namun teduh ketika kelahirannya baginda Nabi. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentu banyak keistimewaan, kekhususan baginda Nabi yang tentunya kita harus berbangga, berbahagia, bahkan menghadirkan kecintaan kita kepada baginda Nabi ketika kita mengingat, mengenang bagaimana kekhususan, keutamaan baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika baginda Nabi tentu bukan orang yang biasa saja, memiliki keistimewaan dan kekhususan. Allah utamakan, Allah istimewakan. Walaupun tentu memang a'radul basyariyah, sifat kemanusiaan sama dengan kita, namun Allah jaga, Allah maksum, Allah istimewakan karena pilihan Allah, Rasul pilihan yang selama ratusan tahun setelah diangkatnya Nabi Isa, ternyata yang dinanti-nanti baginda Nabi tentu dari proses yang cukup panjang. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita mengingat bahwa keistimewaan, kekhususan baginda Nabi, Nabi adalah Nabi kita yang istimewa dan tentunya memiliki keistimewaan. Apa keistimewaan, keutamaan, keunggulan baginda Nabi? Yang pertama tentu baginda Nabi selama akhir hayatnya lam yahtalim qat'u laha mutlaqan abadan. Jadi baginda Nabi SAW selama akhir hayatnya tidak pernah mimpi buruk. Tentu berbeda dengan kita ketika kita banyak sekali mimpi-mimpi yang buruk. Baginda Nabi SAW tidak pernah mimpi buruk. Kemudian diantara juga keistimewaan, keutamaan baginda Nabi adalah baginda Nabi SAW ketika tentunya berjalan tidak pernah terlihat bayangan baginda Nabi SAW. Kemudian juga keistimewaan baginda Nabi ketika baginda Nabi menghampiri hewan ataupun hayawan, binatang tersebut tidak pernah lari dari baginda Nabi, membuktikan bahwa baginda Nabi memiliki sifat khilim, memiliki sifat baik dan yang lainnya. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya keistimewaan, keunggulan baginda Nabi yang tentunya wajib kita pahami sebagai kecintaan kita kepada baginda Nabi
Ketika baginda Nabi SAW duduk bersama para sahabat, terlihat bahu baginda Nabi paling tinggi di antara para sahabat. Ketika baginda Nabi berdiri, juga ketika berhadapan, walaupun baginda Nabi tidak menghadap kepada orang yang diajak bicara, namun terlihat baginda Nabi seolah baginda Nabi menghadap orang yang berbicara dengan baginda Nabi SAW. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu tidak akan habis kita sama-sama membicarakan keistimewaan-keistimewaan baginda Nabi yang mudah-mudahan tentunya melahirkan kecintaan kita kepada baginda Nabi, karena di bulan Maulid tentunya sebagai introspeksinya kita belajar kembali sejarah-sejarah bagaimana Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan sampai dengan perjuangannya dan juga akhir hayatnya. Bahkan tentu ketika di mushola di masjid banyak yang sudah hafal dengan nadom-nadoman ataupun lirik-lirik perjalanan baginda Nabi atau sirah nabawiyah, khulasah nurul yakin yang tentunya dipelajari. Mudah-mudahan kita pun sebagai santri harus mengerti dan paham kecintaan kita kepada baginda Nabi. Jangan sampai kita lebih paham, lebih cinta ataupun lebih mengenal idola kita lebih daripada idola kita kepada baginda kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Santriwan dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tentu di antara ketika kita berdoa, ketika nama baginda Nabi tidak dicantumkan, tidak disebutkan, maka dalam satu riwayat doa-doa tersebut tergantung tidak langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menggantung di langit ketika belum disebutkan nama Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Santriwan dan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu kesempatan ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebahagiaan kepada kita, keberkahan kepada kita dengan hadirnya baginda Nabi bulan Maulid. Kita sebagai sarana bulan yang tentunya mendapatkan keberkahan dari Allah. Semakin kita mengingat perjuangan baginda kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan doa kita bersama, doa yang tidak pernah kita luput, doa yang menginginkan kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita bacakan tentunya untuk sama-sama mohon keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja kita bahagia di dunia, namun juga ingin kebahagiaan di akhirat. Mudah-mudahan kita selalu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang dapat bermanfaat untuk orang lain, dan juga kita menjadi generasi-generasi yang bisa dibanggakan, generasi-generasi yang tentunya yang mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.